ja praegu räägibki teiega Reelika ise siis nendest asjadest, mis võib-olla teistesse ettekannetesse ei mahtunud ja jagab teile näpuotsa teie informatsiooni. Tere, tere! Et mul on jälle rõõm, et te olete kõik küll ekraanide taga meid kuulamas, aga see on ju hea võimalus jagada teile korraga informatsiooni, mida võib-olla meie juba teame ja teil on hädasti vaja teada. Et kõigepealt, nagu ka minister just lõpetas oma tervituses, et on ju avatud see tore meede, mille raames me oleme juba väga paljudega teist kohtunud ja väga... väga paljudega telefoniteel rääkinud, et siis see toetuse taotlemine. Seoses sellega on nüüd Riigi tugiteenuste keskuselt tulnud väikene palve et, ja ka meeldetuletus. See saadeti ka välja siin eelmisel nädalal, et need, kes veel ei ole alustanud oma taotluste esitamisega ja dokumentide kokkupanemisega, et veel jõuab sellepärast, et 10. jaanuarini 2022 saate te neid taotlusi esitada. Ja jälgige siis ka seda kella aega, sest kui sinna on pandud 17.00, siis nii see ka on. Aga aega hetkel veel on, jõuate. Sest et tean ka seda, et tänaseks on kohale jõudnud 2/3 planeeritud või oodatud siis taotlustest. Seega on veel hulk ruumi ja hulk raha, mida on veel võimalus laiali jagada. Et toimetage ja mõelge oma vajadused läbi ja hakake dokumente kokku panema. Nüüd siis Riigi tugiteenuste keskuse palve on, et enne kui te ära saadate oma dokumentid, kontrollige veel üle, et igal pool oleksid olemas allkirjad, kus on nõutud, et ta peab olema allkirjastatud dokument, et siis oleks kas digiallkirjastatud või kui on PDF-formaadis, et oleks näha ka see allkirja koht, et noh, allkiri, et peab, et kindlasti oleksid dokumentid allkirjastatud, mis peavad olema, millel see nõue on. Siis nüüd, kui te võtate näiteks infektsioonikontrolli või infektsiooni valdkonna siis, kus on teil vaja infektsioonivoliniku akti, et siis tähtis on, et kui te koos volinikuga asju läbi räägite, te oma mõtteid ja soove jagate, et siis kõik kirja saaksid, sest et ei saa pärast taotleda seda, mida ei ole aktis kirjas. Sama käib ka tuleohutuse ja elektrikoha pealt. Kui ei ole aktis see välja loetav, siis seda pärast taotlus kirjutada ei saa. Et kõik, mida te nii-öelda soovite, peab olema eelnevalt siis selles aktis üks kõik siis kas infektsioonivoliniku, päästeameti või elektriauditi aktis kirjas. Et kindlasti vaadata see üle. Paljud teist on juba pöördunud meie poole, et midagi jäi välja, millest oli jut, mida me koos üle vaatasime, et kindlasti jätkake seda, kui te leiate, et me rääkisime, me vaatasime, me oleme nii-öelda kõik teadlikud, et oli vajadus ka millegi järgi veel, no võtame näiteks funktsionaalsed voodid on ju, et siis, ja see on jäänud aktist välja, antke märku, me paneme selle uuesti sisse, allkirjastame ära, saate uuesti selle hindamisvormi ja saate juba korrektselt selle RTK-le edastada ja et noh, kui teil on see plaanis ju vajaduse põhiselt nii-öelda taotleda, et me tuleme samamoodi, me oleme vastutulelikud, meil ei ole see üldse probleemiks, aga et te saaksite kõik, mis te nii-öelda soovite, et saaks kirja sinna akti. Ja mis oli siis veel RTK poolne, et kindlasti jälgida, mina ise ei ole seda
vormi nii-öelda näinud, et kuidas seal on, aga märksõnad olid, et kui on abivahend, et siis abivahendi alla käivad abivahendid. Funktsionaalsed voodid, madratsid, koristuskärud, hoolduskärud, no abivahendid. Sisustuse alla läheb siis mööbel, kui on vaja näiteks personaliruumi sisustada kapid, mingid pingid, toolid, siis see on sisustus. Ja tehnovõrk on siis see IT, et kaabeldused, interneti võimalus, kõik, et ühesõnaga, et õiged artiklid läheksid siis selle õige nii-öelda nimetuse alla, et see oli nende palve, et jälgida seda. Siis mitu korda tuldi tagasi selle allkirjade juurde, seega kontrollige, kellel veel on saatmata, kontrollige, et kõik dokumentid oleksid allkirjastatud, et muidu võib jääda midagi selle taha, et allkirjad on puudu, et toodi ka välja, et vöödi dokumenti võib ükskõik kes kirjutada, kui seal ei ole allkirja, et saame aru kõik loogiline, aga kui te neid dokumente edastate, siis võib jääda, jah, et midagi jääb allkirjastamata, et vaadake, kontrollige üle. Siis, et nüüd kui te olete seal e-toetuse selles keskkonnas ja hakkate täitma, kui samm-sammult edasi minema, siis RTK juhtis tähelepanu, et kui on ette antud valik, mingid valikud, et siis valige nendest valikutest see sobilik vastus, et ise ei tohi juurde kirjutada. Ja kui on sihtväärtus, siis see tuleb valida jah. Et see on jälle selline, mis järelikult on läinud natukene võib-olla kellegil kas valesti või on juurde kirjutatud, et lähtuge ainult sellest, mis on seal kirjas ja tehke ainult neid valikuid. Ja tegevuste osas siis projekti tegevuse nimetus tuleb valida etteantud loetelust. Ja seal on etteantud loetelus üldhooldusteenuse tegevuskoha üksuse kohandustööd. Et siis valitegi selle, ise ei kirjuta midagi juurde. Ja kui on selliseid küsimusi, et kuidas täita või kas midagi on abikõlbulik või kuhu ma midagi täpselt märgin, siis pöörduge palun Eveli Laan, RTK, et tema meili aadress ongi, Kristel paneb kirja ka eveli.laan@rtk.ee, et pöörduge nendes küsimustes tema poole enne, kui te saadate dokumentid ära, sest tema saab siis teid veel juhendada ja veel aidata, et kõik oleks kohe korrektne, sest ma tean, või nad on, RTK on pöördunud minu poole ja üldse meie poole, kes me anname, siis oleme neid hindamisvorme välja andnud just selgituste osas. Ja kui infektsioonivolinik on näinud vajadust, siis on see ka igatepidi põhjendatav ja keegi ei hakka vaidlema, aga lihtsalt, et ärge pange midagi sellist juurde, mida ei ole aktides kirjas, sest et siis ei ole see põhjendatud. Ja kui on soov midagi saada, midagi enam või tuli mõte või hinnapakkumised näitavad, et aga midagi saaks veel juurde, et siis antke teada, vaatame need asjad üle, räägime läbi ja saame uuesti allkirjastatud, sest meie ühine soov on ju, et te saaksite võimalikult palju sellest meetmest kasu, et teie kodude olukord muutuks järjest paremaks meie eakatele, teie klientidele ja et lõpuks kõik me võidame sellest. Nii meie kui teie juhtidena, teie töötajad ja kõige rohkem loomulikult hoolekandeasutuste kliendid. Kui nüüd tekib küsimusi, minu aadress, meili aadress on teil kõigil olemas, telefoninumbrite kõik leiate, et siis võtke julgelt ühendust. Me saame asju rääkida, arutada, selgitada ja kui on vaja, siis jälle kutsuda
inimesed teile rääkima, kes oskavad nii-öelda veel süvitsi minna ja veel täpsemalt teemat avada. Siis tahan veel teile südamele panna. Infektsioonivolinikud, kes teile helistavad, kutsuge nad rõõmsalt enda majja. Et ärge palun seadke takistusi, sellepärast, et nad tulevad teile appi. Nad tulevad väljast poolt oma teadmistega ja nad näevad võib-olla selliseid kohti, mida teie ise iga päev oma asutuses töötades ei märka. Aga nemad ei tule teid karistama, ei tule ettekirjutusi tegema. Nad tulevad puhtalt teile appi. Nagu ma olen teile ka kirjutanud, nad on nagu kaitseinglid, kes tulevad ja teevad, aitavad enne, kui midagi juhtub, mida me keegi ei taha, et juhtuks. Ja tänases olukorras, kus hästi paljudes kodudes on kahjuks see viirus sees ja tundub, et olukord on ületamatu, siis võtke see abi vastu, mida teile pakutakse, sest ei tohi abist keelduda. Et see on väga eestlaslik, et tahetakse ise hakkama saada. Aga kui on võimalik ja pakutakse, siis see ei ole häbi asi. See on puhas privileeg kasutada kõiki võimalusi. Ma tänan teid ja lähme päevaga edasi. Et Reelika, sulle on tegelikult tulnud üks küsimus, et kui sa RTK inimestega suhtlesid, kas oli juttu ka sellest, et kui hooldekodu on nüüd taotluse esitanud, et millal siis taotlusele otsus tehakse? Kahjuks ei oska seda öelda. Et teada on, et praegu on 2/3 siis nii-öelda oodatud mahust on siis kohale jõudnud, neid menetletakse, aga esimesed otsused olid lubatud aasta lõpuks, nii et ootame. Ja muidugi ma võin selle üle küsida ja saata teile juba siis vastuse, aga ma uurin selle täpselt välja ja tuleb kindel vastus, et kuna võib esimesi nii-öelda otsuseid oodata. Aitäh Reelikale! Loodan, et see täpsustus aitab teil, kes veel ei ole neid taotlusi teinud, natukene lihtsamalt neid taotlusi täita ja soovin omalt poolt ka jõudu ja jaksu nende taotluste tegemisel.